100 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 hte 2. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangwi rat shang mu. Rai timung, anhte kawrang mi hte na, Karai Kasang hpe ap nawng ai hte, kabu gara hte hkam la lu nna, Karai Kasang hpe sit shang ai n-gun tsam na, nanhte hpyi ap nawng sit shang wa na, lam pya wa u ga. Tsaw dum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw laklai ai nhtoi re, buga de anhte a sai daw sai chyen ni, hpyen yen tsin-yam hkrum taw nga ni law law hpe e myit dum ai hku rai na, karum shingtau lu na matu, Karai Kasang a chyeju hte rai na, ndai katut poi hte mung shana daw de anhte fundraise galaw na, karum shingtau lam galaw na re majaw gaw, hkyen lajang ai ni mani mana kaw na grai pu ba mat sai. Dai re majaw gaw, pu ba lam law law nga na re, rai timung, pu ba ai gaw, n-gun awai lu la matu hkring sa la ra ai. Laban bat mi tup magam bungli galaw nna hkring sa lam lu la na matu, lani mi sha hkring ai gaw nawt yup la na re nga yang mung, n-gun kachyi mi gaw lu na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu kaw e nawku jawng de sa nna ya su mi galaw yang gaw, n-gun ningnan lu la ai re. Dai majaw, dai ni nang kaw e gade pu ba timung, Karai Kasang hpe shakawn shagrau na matu du sa ai nawku hpung masha jimpan yawng hte hpe kabu chyeju dum ai hku re. Ya dai ni anhte hkam la na asak hkrung ai mungga, anhte lata tawn da ai mungga gaw, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the hearts. Ndai hpe tsun nga. Ndai mungga gaw, Karai Kasang nan, Karai Kasang a shangun ma rai nga ai Samuela hpe e ga shaga ai ga re. Dai re majaw gaw, shi nan Karai Kasang shi a n-gup kaw na nan pru ai mungga hku rai na, anhte jawm hkam la nga ai. Mungkan shinggyim masha law law gaw, mai kaja lam byin mayu nna, hpaji la mayu nna, laika buk law law hti ga ai. Laika buk dum ni, laika dum ni galaw tawn da nna, library ngu na mana maka mying gumhkawng hkra hkra e galaw tawn da nna, dai kaw na sawk sagawn nna hti ai ni mung hpaji grai lu hku re. Rai timung, dai ni anhte gaw, dai zawn re ai dinghta mungkan ga kaw na ka lajang tawn da ai laika dum ni hkan kaw na, laika buk ni hkan hti la yang, aten ladaw mi hta e grai akyu nga ai rai timung, aten lai mat wa jang, bai akyu n nga mat wa ai. Out of date byin mat wa lam mu hku re. Sarawun galaw na bungli rai yang pyi, Doctor Ci Win gaw gara hku tsun dan a ta nga yang, anhte sarawun bungli galaw na matu gaw, laika up to date n lu hti yang, gara hku mung shachyut n dep ai, nga tsun ai. Rai nga ai. Rai timung, shi ngai myit bai shadum ai gaw, sara nang, nang lata gaw grai jaw nga e, hpa majaw jaw ta, ngu ai she. Galoi rai timung, Chyum laika e, ndai buk mi sha hti ai hte e, galoi mung out of date byin ai ngu n nga ai. Galoi mung up to date hkrai rai taw nga, ndai grai hkra grai she chye lata nga ai, nga na ngai hpe kalang shadum ai. Bai myit yawng rai taw nga ai. Dai majaw mungga gaw ndai Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga re majaw, dinghta mungkan ga kaw na shinggyim masha ni tsun tawn da ai ga sha n re. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re majaw gaw, mani dai ni, htawm hpang htani htana prat du hkra, n shut n shai ai tengman ai mungga re. Ndai lam hpe hkrak sha chye na la hku re. Ngai Myen mung kaw e English chyum jawng kaw e chyum jawng lung taw nga ai shaloi, sara ma Lucy Hpuba ngu wa hte thesis ka ai shaloi nye na advisor shi re. Shi hte ang ai. Shaloi ngai shi gara hku tsun a ta nga, e, Dau Hkawng e, ya nang laika hti jang gaw, 2950 ning na Htawra daw de na laika hpe gaw reference nau shum la yaw, ndai shawng daw de na mahtang she law malawng la na hku di u, nga nna shi ngai hpaji jaw ai. A ngai bai chye na sai. Ya dai hpe e, shi tsun ai hku, shi gaw kaja sha dai reference laika buk ni hpe, ndai up to date byin ai hpe hti u ngu tsun mayu gaw rai nga rai timung, Chyoi pra Wenyi ngai hpe chye na shangun ai gaw, aw, ndai Chyum laika gaw 2950 ning kaw ka sha n re, htawt shawng daw de shaning hkying kaba hku rai na i, jau na ka tawn da ai mungga re majaw gaw, dai sara ma tsun ai hku nga jang gaw, ndai gaw n mai hti mat na hku rai nga i rai. Shaloi gaw, a n jaw sai ngu, dai majaw, aw, ndai gaw hpa majaw n mai hti ra ta, ndai gaw mai hti ai, ndai gaw Chyum mungga re, ndai asak hkrung ai Chyum mungga re majaw gaw, ndai gaw mai hti ai. Hpa majaw mai hti ai, Karai Kasang a mungga re majaw, hkrung nga mungga re majaw, mani dai ni htawm hpang du hkra, htani htana prat dingsa hkrung ai mungga re. Mani hti dat yang, myu mi chye na, dai ni hti dat yang, dai ni hte grau htap htup hku chye na, hpawt ni hti dat yang, hpawt ni hte grau htap htup hku chye na, dai re majaw gaw, ndai chyum mungga ni hpe, re hte maren Karai Kasang hpa baw tsun mayu ngu hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, asak hkrung ai mungga jawm hkaja la lu u ga, myit mada let, mungkan ntsa hta chyum jawng ni law law hpaw da hku re. Dai majaw, mungkan ntsa hta chyum jawng ni law law hpaw tawn da kaw e, chyum jawng ma ni dai kaw sa hkaja rai nna, asak hkrung ai mungga ginlen na, Karai Kasang a kabu gara shiga, Karai Kasang a mungga hpa baw tsun ai ngu hpe, mungkan nga yawng dang hta mahkra hpe chye tsun dan lu na matu, Karai Kasang shatawng shada da hte maren, chyum jawng kaba ni hpaw lu re. Dai kaw anhte KBC kaw e, ya tara shang hku rai nna, hpaw ninghtan tawn da, KBC a tara shang hku hpaw ninghtan tawn da sai chyum jawng kaba, chyum jawng, KTC ngu nawng nang chyum college i, Kachin Theological College ngu ai nawng nang kaw nga ai, chyum jawng ma ni 800 jan i, daram ting lung taw nga ai, chyum jawng kaba rai sai hku re. Ya ndai ga kaw e marai 70 lung yang pyi chyum jawng kaba hku rai sawn ai. Rai timung, htaw de kaw mana maka law hku re. Dan na ndai Kutkai kaw KTC naw nga ai, Kutkai chyum jawng, dai mung masha 400 jan i lung taw nga ma ai. Waimaw kaw kanu 100 hkawt i lung taw nga ai. Ndai hku rai nna chyum jawng lung taw nga ai. Dan na e kaga i, ndai Lisu chyum jawng hta, ndai lawu ga de e, Myen chyum jawng hta, English chyum jawng hta, Hkang chyum jawng, Kayin chyum jawng, mahkra grai naw nga hku re. Ndai ni zawn rai nna e, mungkan ntsa kaw e chyum jawng law law hpaw tawn da lu gaw, dai hte kaw na KTC a masat, chyum jawng masat nhtoi hku rai na, dai ni ndai nhtoi hpe e masat tawn da lam re ngu hpe shawng nnan na daw, asak hkrung ai mungga kaw na, dai de e, garai n shang wa shayang i, ndai mungga lam kaw na lakap nna n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw ya matut na anhte n-gun la na matu gaw, dai ni na mungga gaw, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai. Ndai mungga gaw Karai Kasang nan shinggyim masha hpe e tsun taw nga hku re. Karai Kasang a shangun ma rai nga ai myihtoi Samuela hpe Karai Kasang shi nan shaga ga re. Gara ten ladaw hta ga shaga ta nga yang, labau hku bai yu dat jang, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na Hkanan mungdan de du hkra, Mawshe woi awn nna sa wa ai, Yawshu e bai galai nna Hkanan mungdan de du shang mat sai. Hkanan mungdan de du shang mat ai kaw du hkra, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni a hkawhkam shi nan tai sai. Israela amyu sha ni a hkawhkam shi nan tai taw nga ai re majaw gaw, hpyen majan gasat ai ten daw hta rai timung, shi nan woi awn ai, shi nan awng padang lam jaw ai. Shi gara hku jai lang a ta nga yang, ndai du hkra ladaw ngu ai ndai mahkra hpe e hkrun lam dingyang kaw shi a laknak hku rai na jai lang nna madun mat wa ai. Nsin kata kaw e gaw, hpa baw rai sa ta nga shaloi, wan shadaw hte e woi hkawm ai. Jan pungting i, jan mana maka ja ai shaloi gaw, sumwi shadaw hte rai na woi hkawm ai. Hka rap na rai jang gaw, nawng hkyeng hpe pyi gaw, hkarang shatai kau nna woi hkawm ai. Kawsi hpang gara hkrum taw nga shaloi, kawsi shaloi mana muk hte rai na e, shaning 40 ning, htu, Egutu mung kaw na woi pru mat wa kaw na Hkanan ga du hkra, shani shagu hprai ai ngu n nga ai. Dai hpe jaw sha ai. Ya anhte refugee ni hpe jaw sha nga gaw, n-gu, buk 100, buk 1000 jaw nga gaw, ya mun mi, ya anhte kaw, Jinghpaw mungkan kaw ya anhte buga de e refugee byin taw nga marai gade re ta nga shaloi, mun 8 ram ring ga, daram du wa sai nga, dai hta pyi jan sai kun? Dai hte hpe jaw na matu pyi gaw, n-gu buk gade jaw ra ai. Marai langai sha n dang byin ai. Wuhpung wuhpawng langai sha mung n dang byin ai. Dai hpe e pat shingdang mung naw lawm rai na e, grai jam jau. Karai Kasang jaw na hpe kadai n lu pat ai. N mau i, mana muk hte masha 6000, la wa ngan ting 6000, num hte ma ni shalawm dat yang 12000 ram re ai ni hpe Karai Kasang gaw shaning kade da aw, 40 ning woi jaw sha ai. Masha rai jau, e, ram sai, ngai n rau ai, ngu mung ngu na re i, nanhte nau hte sha ma yaw, nga mung tsun tsun na re, n re i? Aput angun rai na, amyu myu galaw, dai zawn re gaw, mauhpa lamik kumla hte shi woi mat wa ai. Myi hte chyaw shanhte mu wa sai. Rai na, sa mat wa rai shaloi gaw, Hkanan mungdan gaw du sai. Hkanan mungdan kaw mung majan gasat ai shaloi hpyen laba mana maka law ai ni hpe, Israela masha ni laknak pyi n lu ai da e, mau nan re. Hpilisti ni hpa ni hkan sha ai, shanhte laknak lu mat, shanhte hpyen ni she lu mat, ndai Israela masha ni gaw dai ten ladaw hta e, shanhte Karai Kasang kaw she hpyi ma ai da. Karai Kasang e, anhte maigan masha ni hte bung mayu ai, dai majaw, hkawhkam jaw rit law ngu na hpyi jang, Karai Kasang gaw jaw sai. Shawlu hkawhkam, nambat langai lang na hkawhkam re jaw sai, lu sai. Dai aten ladaw hta Shawlu hkawhkam tai sai, Karai Kasang kaw nau wa hte hpyi majaw jaw sai. Dai aten ladaw hta Israela masha ni gaw laknak n nga masai da. Ri nhtu lu ai gaw marai lahkawng sha re, kadai re ta nga, Shawlu hkawhkam hte shi a kasha, kadai rai na rai, Yonatan ngu wa rai nga ai. Mana maka hpyen daram law gaw ri nhtu chye dup ai pyi n nga mat hkra rai masai. Ri nhtu pyi n lu masai. Re shaloi lahkawng sha lu mat ai. Rai timung, majan sa gasat shagu kadai dang a ta nga, Israela masha ni dang ai. Hpa majaw dang ai? Karai Kasang a lata la amyu, Karai Kasang shi nan woi gasat ai majaw, awng padang lam dai kaw lu la ai re. Dai shaloi, Karai Kasang a ga madat nna sa gasat ai shaloi, awng padang lam galoi mung a lu taw nga. Rai timung, awng padang lam jaw shagu Karai Kasang hpe shanhte chyeju kaba sai law ngu na tsun na malai, nye a n-gun, nye a marai, nye a atsam hte re ngu hku na, myit la nna Karai Kasang hpe jahkring jahkring malap ma a ta? Jahkring jahkring malap jang, Karai Kasang gaw n pyaw hku rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe galoi mung dum nga na matu sha ra ai. Lama mi rai jang mung, Karai Kasang e shi nan woi re majaw, Karai Kasang e, na majaw anhte awng dang lu ga ai, ngu dai hpe sha tsun shangun mayu ai. Rai timung, dai hpe malap kau na mungkan ga na, dinghta ga kaw na hpa baw re ta, ndai sumla ni, myen hku yuk tu sin tu nga i, dai zawn re ni hpe mahtang she bai naw ma, Bala hpara ni galaw mat, dumsu sumla ni galaw mat ra, amyu myu mungkan hte bung mayu na dai hku galaw mat ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe adup ai, sharin ai, shaga ai. Dai shaloi, ndai lam hpe yu shaloi, Israela amyu masha ni kaw Shawlu hkawhkam lu sai. Mana maka abawng alang re tsaw dik htung mai i, Israela amyu masha ni hta dawng mi grau tsaw ai hpe Karai Kasang woi lata ya sai. Shawng nnan e Karai Kasang gaw Samuela hpe shi e namman jaw shangun ai shaloi, namman jaw dat ai hte Chyoi Pra Wenyi shi kaw du jang, awng padang lam lu wa ai. Mi gawng kya wa rai timung, n-gun ja wa na, hpyen gasat ai shaloi awng padang lam lu ai. Shaloi kadun ai hku tsun ga nga gaw, Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe madat kau ai, shi grau chye myit ai hku rai na, loi mi ladu lai hkra rai na, myit kau ai. Karai Kasang galaw shangun mayu gaw ndai hte, shi galaw gaw loi mi jan hkra galaw kau kau rai jang, shut mat ai. Shawlu hkawhkam shut mat ai lam, lai wa sai bat hkan mung tsun sai re, lahkawng nga, langai mi gaw, Hpilisti masha ni hpe gasat na matu re shaloi, Samuela e, Karai Kasang a masha hte wa nat hkungga shawng nawng nna galaw na rai yang i, majan gasat na nga she, Samuela hpe n dang la nna, kai, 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 la wa mi, ngai mahtang nawng ya, nawng saga, ngu nna, masha hpe hpyen hpe nau hkrit ai majaw, bungli hpe e, n galaw ang gup bungli hpe, kashun galaw kau ai majaw shut kaba langai mi, dai hku byin mat wa ai. Karai Kasang a ga madat ai byin mat. Dai hpang e langai mi gaw, Amalek masha ni hpe e sa shagrip kau mu, hpa mung shum la wa, akring di kau yaw, ngu na tsun dat ai shaloi, Karai Kasang tsun ai hku n re sha, Agag hkawhkam wa hpe mung bai woi wa, hpum sau ai dumsu e, sagu bainam ni hpe mung la wa, rai nna e, galaw rai jang, Karai Kasang a ga hpe madat ai hku byin mat ai. Dai majaw Israela masha ni kaw na hkawhkam shawng na hkawhkam rai nga ai Samuela hkawhkam hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga hpe Shawlu hkawhkam shi kabai kau ai re majaw gaw, Karai Kasang mung Israela hkawhkam kaw na kabai kau sai yaw, ngu byin mat wa. Dai majaw gaw, ya masha hkawhkam bai lata ten rai sai. Dai majaw nang, na malai e, marai langai mi hpe, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga hpe, galai ndai hkawhkam Israela masha ni hpe hkawhkam galaw na ngu na, dai hku lata aten re. Dai aten ladaw hta e ya, dai ni na mungga ndai du ai rai nga. Dai majaw ndai du ai shaloi gaw, htaw Betlehem mare kaw nga ai Yese ngu wa kaw sau, Shawlu hkawhkam wa hpe pyuk kau sai majaw, jahkring kau sai majaw, hkawhkam i n rai mat sai nga majaw gaw, nang hkum yawn taw nga, dan na htu, namman tau hpai na, Yese ngu ai Betlehem mare kaw na wa kaw sau, ngu na shangun dat ai. Sa shangun dat ai shaloi gaw, dai shi a kasha ni kaw na marai langai mi hkawhkam dang u, ngu na tsun dat ai. Karai Kasang gaw dai aten daw hta shi nan raw dai hku ga shaga. Dai tsun dat ai shaloi sa mat wa sai. Sa shaloi gaw, Yeshe mung, Yeshe kaw garai n du shi yang, Samuela mung hkrit ai hku rai nga, hpa majaw hkrit ai rai. Shawlu gaw hkawhkam rai taw nga ai re majaw gaw, Shawlu hkawhkam wa lama chye mat wa jang, ngai hpe sat na ra ai da, Samuela. Dai shaloi mung Karai Kasang gaw gara hku di, dai hku nga jang gara hku di na ta, Karai Kasang gaw, kai nang dumsu langai mi i, upra, dun sau, rai na wan nat hkungga jaw na ngu na sau, dai hku sa shaga u, ngu i, အကြောင်းပြချက် pyi gaw Karai Kasang hkrak sha jaw hku nga. Dai jaw ngut na dai kaw sa du re hte gaw shaga jahpawng tawn da rai na she, kai ya Israela amyu masha ni kaw na hkawhkam i bai lata ra sai. Dai majaw, kai, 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 Yeshe, na kasha ni hpe woi sa wa rit, ngu jang she, woi sa wa ai shaloi, nambat langai gara zawn re hpe woi sa ta nga she, Yeshe a kasha marai matsat kaw na marai masum gaw n-gun grau ja ai ni, grau kaba ai ni, grau tsawm ai ni, dai ni gaw hpyen la galaw ai da. Hpyen la galaw ai shaloi, shawng nnan na grau n-gun ja, grau tsaw, grau hkrit ai wa hpe, Eliaba ngu wa re. Eliaba ngu wa hpe shawng, Samuela dung taw nga makau hku rai na, ndai wa rai sani ngu na, ndai madat yu yang gaw, Myen, ndai kaw rai yang gaw, Myen mung kaw rai yang gaw, မောင်ပြိုင်ပွဲ nga galaw nai, မေယုပွဲ galaw zawn she nai, dai kaw rai na, pya dan na lai mat wa jang, dai hku pya dan ai shaloi, Karai Kasang gaw Samuela, Karai Kasang a masha hpe dai shaloi shaga, dai shaloi jang bai shaga. Karai Kasang gaw ndai wa hpe n la ai, hpa majaw, nanhte gaw masha ningmu hku yu nna grau kaba ai, mi na Shawlu hkawhkam mung grai tsaw re majaw gaw, shi hpe kanoi dep, dai hta pyi jan hkra rai yang pyi i jan na, grau n-gun ja ai, grau tsaw, grau hkrit ai wa hpe she lata ai hku rai nga ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku n re, gara hku mu a ta? Karai, ndai wa n re, ndai wa hpe ngai n la ai, Eliaba hpe n la ai da. Dai shaloi Eliaba hpe n la ai. Dai majaw, kadai gara hku mu ai na n la ta ngu shaloi, ya rau sha jawm hti ga, ya nang kaw ka da ai. 1 Samuela daw ba 16 kaji 7 kaw rau jawm hti u ga, Karai Kasang tsun ai ga re. Yehowa chyawm gaw, shi a myi man, shi a hkum shingyan hkum yu et, ngai shi e n la we ai. Yehowa gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai. Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Kadai tsun ai rai? Karai Kasang Samuela hpe tsun ai. Dai majaw, ndai wa hpe n la ai da. Taw dai hku nga jang gaw, kadai naw rai na ta? Dai ga tsun nga ninglen, loi mi grau hkrit ai hpyen la galaw ai e marai masum re majaw gaw, dai shi hpang e gaw kadai ta? Abinadab ngu shi kanau hpe bai shalai shangun sai. Dai wa hpe mung ngai n la ai da, Karai Kasang n la ai. Dai wa lai mat wa sai nga jang, langai mi gaw, Shama ngu langai mi hpe, kanau hpe i, bai shalai dat, dai wa hpe mung n la. Yawng hte langai hpang langai, marai 7 du hkra shalai ai. Langai mung n la. Shaloi gaw grai myit ru sai gaw. Shaloi Samuela gaw san ai, na kasha ni, Yese e, Yese, na kasha ndai hte sha rai sani, marai sanit sha rai sani nga? A, n re. Langai mi gaw naw nga law, grau kaji ai kasha shadoi ai da i, hpungdim langai mi naw nga ai. Dai wa gara kaw re, htaw, sagu bai nam rem ai kaw, dai kaw she rai taw nga ai. A, dai wa hpe wa shaga wa u. Dai wa n du dingsa Karai Kasang hpe hkungga jaw ai poi kaba i kaw, ngai n shang shi na re, la na re, yu rai sa gaw. Dai majaw, Samuela gaw, dai wa chyu sha Karai Kasang lata ai ring ngu hpe chye sai, ndai mahtang she ring ngu hpe chye nna, Karai Kasang gaw dai wa hpe, Yese hpe shi kasha hpe sa shaga shangun ai. Shaga ai kaw du hkra la taw nga, gade ram tsan ai kaw mi re kun n chye, gade ya re gaw n tsun ai le i, la taw nga. La taw na du ai hte gaw, ndai wa, shi kahpu ni yawng na man kaw nan re da. Mi na man tau i, baw gun sai re majaw gaw, kalang ta, gade ntsa kata, Dawi ngu ai, Yese a kasha, kaji dik htum ai Dawi hpe e, shi kahpu ni yawng hte shawa masha ni man kaw e namman jaw ai. Ndai wa gaw, Karai Kasang lata la ai Israela amyu masha ni a hkawhkam rai sai. Dai shaloi, Dawi mung ndai kaw yu shaloi, hpraw shinggyim masha gaw ahpraw asam hpe sha yu chye ma nga n ai i? Rai timung, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai. Rai timung, ndai kaw yu shaloi, ahpraw asam gaw n ahkyak sani ngu gaw n rai nga ai. Masha gaw ahpraw asam hpe mung yu ma ai re nga majaw gaw, Dawi hkawhkam mung amying ahkyeng re da i? Amying ahkyeng rai na, grai tsawm ai da. Handsome nga tsun ai English gaw i, grai tsawm ai. Rai na she, n-gun ja ai. Jinghpaw ga gaw, hking ai nga tsun ai i, hking ai nga. Tsawmra mi hking ai da, ram ai, tsawm ai, dai hpe lata la. Rai timung, Dawi a myit masin hpe kadai mu ta nga yang, Karai Kasang mu ai. Karai Kasang mu ya majaw, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a myihtoi rai nga Samuela hpe e shaga na ndai wa rai sai. Namman jaw nu nga hte jaw ra ma ai. Ndai hku byin ai. Shaloi hpa majaw dai ni gaw, dai shani kaw na Dawi kaw e namman jaw dat ai shani kaw na, chyoi pra ai Wenyi gaw shi ntsa kaw du sai re majaw gaw, Dawi gara hku galaw timung, awng padang ai lam i, shakut shaja lam gaw awng padang lam lu la ai, ngu ndai kaw mu lu ai. Shaloi dai ni anhte n-gun jawm la na matu gaw, hpa majaw Dawi gaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai rai. Myit masin ngu ai gaw, mana maka ahkyak ai rai nga ai. Hkumhkrang myit masin, wenyi ngu ndai myu masum rawng taw nga ai shaloi, ndai myit masin ngu ai gaw wenyi shanu taw ai shara re majaw gaw, ndai myit masin hpe Karai Kasang gaw mana maka ahkyak shada ai. Dai majaw, ndai kaw e mungga kaw yu dat yang, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang shadum ai shaloi, myit masin hpe makawp maga nga na matu galoi mung tsun ai. Ya ndai kaw e yu yang, myit masin gaw n kaja ai da. Yeremia laika daw ba 17 kaji 9 kaw hti yu yang, myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum rai nna, grai n hkru nga ai. Langai hte langai hpe tinang arawn alai hte maren, tinang hkam ang ai shabrai garan jaw na matu, ngai Yehowa gaw myit masin hpe sawk yu nna mahkyun ni hpe manaw yu nga nngai. Myit masin hpe sawk yu na manaw yu ai da. Hpa majaw rai ta, ndai wa hpe jaw ging ai jaw ra na i? Ndai wa hpe hpa baw gam bum jaw ra na i ngu gaw, myit masin hpe manaw yu na chye. Hpa majaw ta, myit masin e woi awn ai kaw she hkumhkrang gaw shamu shamawt hkawm ai. Myen hku gaw, စိတ်ရဲ့ စေစားရာသို့ ခန္ဓာကိုယ်သည် တသွေမသိမ်း လိုက်ပါနေရသည် nga re. Dai majaw gaw, hkumhkrang shamu shamawt wa ai gaw, myit masin e woi awn ai a majaw re. Dai majaw, ndai myit masin e hkrak nga ni, n hkrak nga ni ngu ai hpe sawk yu nna she Karai Kasang gaw chyeju kumhpa shi galaw ai hte shabrai i kadai hpe gara gaw jaw ra ngu jaw lu na matu sawk yu ai da, ndai kaw mu lu ai. Dai majaw myit masin hpe gade manu shadan ai nga. Dai jang myit masin hpe gaw kadai up hkang taw nga ta nga yang, myit masin hpe gaw wenyi e up hkang ai re. Dai majaw ndai wenyi shanu nga ai shaloi, n chyoi pra ai wenyi shanu jang gaw, myit masin gaw magyi magaw rai nna, arai yawng hta magaw dik htum re da. Dai majaw gaw, ndai arai yawng hta magaw dik ai myit masin hpe malan lu na matu, shading lu na matu gaw, chyoi pra ai wenyi i bang ya jang she, dai hpe hkap la na up shangun jang chyu sha she, myit masin gaw dingman mat ai, ding mat ai. Dai majaw sat lawat ai mung shi hkrai rai na, ding mat wa ai, ndai hpe mu lu hku re. Ya ndai gaw Shakawn Kungdawn 44 kaji 21 kaw, kraw e makoi da ai hpe chye ai Karai Kasang, dai hpe sawk yu na n rai ni? Myit masin kraw lawang kaw e makoi da ai, hpa baw makoi da nga ai ngu nna mu ya ai wa gaw Karai Kasang re majaw, shi dai hpe n yu na i da? Ya anhte masha gaw, sumpu hkan e, ya, Narita nbungli kaw jawn na rai sai nga jang i, dai nbungli dabang de, nbungli jawn na de rai jang, galoi rai timung, bu hpun palawng ni mahkra raw nna i, dai htura scan i, computer hku rai na, jep ai kaw e, lai di ra hku rai. Lai di mat ra shaloi gaw, hpa baw byin byin wa sa, mahkra shingkyit mung, hpa baw naw rai. Shingkyit ni ta, mahkra yawng lai dan ra ai. Bu hpun palawng ni i, ndai hkum kaw e shakap tawn da mahkra hpe e, jak hku na mu ya na, yu ya ma ai. Rai timung, shanhte n lu jep ai langai mi nga ai. Hpa baw rai? Myit masin kaw hpa baw makoi gun ai ngu hpe shanhte n mu ai. Nang mung n mu ai, ngai mung n mu ai. Kadai chyu sha mu rai, Karai Kasang gaw mu ai. Dai majaw, myit masin hpe e mu ya ai Karai Kasang gaw ndai hpe n jep ai gaw n nga na re, dai hpe tsun nga ai. Dai hpe anhte dum lu ai. Dai majaw, dai myit masin kaw hpa baw makoi da ra na rai? Myit masin kaw ndai Hebre daw kaba 10, kaji 16 kaw, English hku ka da, "I will put my law in their hearts." Shanhte a myit masin kraw lawang kaw nye a tara hpe bang da ya nngai. Shaloi myit masin kaw mai makoi bang da gaw hpa baw bang ra rai? Karai Kasang a tara hpe bang da ai. Dai majaw Karai Kasang a tara hpe e dai kaw mahtang, gara kaw mai bang ta, myit masin kaw mahtang mai bang ai re majaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe manu shadan ai. Dai majaw dai myit masin kaw Karai Kasang a tara bang tawn da sai nga jang, Karai Kasang tara nga hte maren hkawm sa wa ai, shamu shamawt wa ai. Shaloi gaw Karai Kasang a sharawng awng lam hte maren, lapai lahkra n yit ai sha, hkawm sa lu hpe mu lu hku re. Dai re majaw gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 23 kaw, "Above all else, guard your heart, nga yawng tang hta arai yawng mahkra hpe makawp maga ai hta, na a myit masin hpe makawp maga nga u yaw, ngu tsun ai. Arai hten mat na hpe n ra ai n rai. Ma ni ya nang kaw e computer rai ni hpa ni yawng nga ai. Shaloi she, ya nang hpungtau ni, hpung salang ni, yawng hte gaw, hpung masha ni gaw, kanu kawa ni, kai kai ma, dai shum hkra yaw, shum hkra yaw, dai shum hkra nga, hpa majaw rai? Makawp maga ai. Hkra jang hten mat na tsang ai. Rai timung, Karai Kasang gaw arai yawng mayawng hpe makawp maga ai hta grau nna, myit masin hpe makawp maga nga mu. Myit masin hpe makawp maga lu ai gaw, kadai rai nga rai? Myit masin hpe woi makawp maga lu gaw, wenyi re. Dai wenyi gaw chyoi pra ai wenyi. Dai myit masin, anhte a myit masin gaw, shi hpe e up hkang shangun sai rai jang gaw, tengman ai Karai Kasang a myit mang ai hku chye myit mang wa ai. Dan hpawt anhte Chyum laika kahti galai woi hti ai kaw mung, Hkristu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta rawng nga myit ga, ngu na i, tsun ai hte maren, Yesu Hkristu hpe e anhte a myit masin kraw lang kaw up hkang shangun sai nga jang, Dawi kaw e du ai wenyi zawn re i, wenyi du nna, Karai Kasang a man kaw e tsawm htap ai, chyeju hte hpring tsup ai, Israela amyu masha yawng hte hpe e woi awn lu ai, mying kaja dik htum ai hkawhkam tai lu ai hkawhkam Karai Kasang jaw ai re. Dai rai majaw, anhte a asak hkrung lam hta mung, Dawi nga yang mung shinggyim masha sha re, anhte yawng hte mung shinggyim masha re. Dawi hpe shaman chyeju jaw ai Karai Kasang, dai ni anhte hpe shaman chyeju jaw lu nga ai. Dawi a myit masin kraw lang hta e rawng lu ai chyoi pra wenyi gaw, dai ni anhte kaw mung mai rawng ai sha re. Dai majaw, anhte ahkaw ahkang jaw na gaw, marai langai hpra, hkum ting dek a lit rai nga ai. Anhte hkum ting dek hku rai nna, Karai Kasang e, nye myit masin kraw lang hta chyoi pra wenyi nang up hkang ya mi, shanu ya mi, nang ra ai hku ngai hpe jai lang rit, ngu nna, shi hpe e up hkang shangun ai rai jang, shut ai hte jaw ai, n kaja hte kaja hpe chye ginhka lu ai, wenyi zai byeng ya lu la na, woi awn ai ningbaw ningla, ningtawn ai hte Karai Kasang myit du myit dik ai ningbaw ningla ni mung tai lu na re, Karai Kasang jai lang lu ai shangun kasa lakung lakap ni, anhte hpe shatai nna Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la lu ai ni rai na re. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw shinggyim mu hku rai na mu ai n rai, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang mu ai gaw, gara hku mu ta? Masha gaw, rau sha chyawm hti ga, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai. Ndai gaw Karai Kasang Samuela hpe e ga shaga nna, Dawi hkawhkam tai wa na Dawi hpe lata la ai shaloi du ai mungga rai nga ai. Dai ni mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hte hpring tsup nga mu ga law.